d-nexdem yiwet n tebruct, tura qqaren-as la fibule. Ad neddem dagi kan le fil kan, bac kan ad as-nexdem yakk le cadre i ilaqen. Voilà. Le cadre de la fibule. Netta yakk i d l'essentiel, ilaq ad nezwir deg-s. Tura mi d-yezmer leqyus akka-nna, ad ten-id-serseɣ sufella la plaque akka-nna, tagi d la plaque lfeṭṭa, ad ten-id-serseɣ fell-as, bac kan ad ten-lesqeɣ fell-as. Voilà. Mi d-kfiɣ le cadre akka-nna, ad t-id-sudiɣ, ad yeṭṭef bien sufella la plaque akka-nna, umbeɛd ad s-nernu rṣim. Ad tt-id-nelseq, ad tt-nsudi. Donc tura mi d-nkadri la fibule-agi, tura ad as-nexdem rṣim i s-ilaqen. Rṣim-agi, il s'agit de motifs, les dessins qu'il faut pour donner la vraie forme et la fibule. Wagi d rṣim. Wagi c'est du collabore, c'est un décapant. Bac kan telseq lfeṭṭa, sinon ur telseq ara. Donc il y a la soudure, il y a le décapant. Ilaq ad s-nexdem bac kan telseq lfeṭṭa. Neqqar-as collabore. Tura mi d as-nefka akkagi la forme-ines en général, attan tebda la d-tban meḥsub tabruct. Tura ad nkemmel ad as-nexdem les dessins-ines sdaxel. Les dessins, c'est des symboles d rṣim, et en même temps c'est une décoration, et c'est pour répartir les couleurs, l'émail. Dessin-agi akk i nessexdam zdaxel. Et nettzewwiq yes-sen, c'est de la décoration. Bac kan nsers tous les dessins-agi kan i d-nhegga. Tura mi d as-kfiɣ rṣim, dayen. Tura ad awḍeɣ ad sudiɣ akk les petits dessins-agi xedmeɣ. Allez, tura mi sudiɣ les dessins-agi yakk, tura ad as-kemmleɣ tixxamin n tmerjant. Voilà. Akka i ten-ngezzem. Mbeɛd ad nernu ad asen-nelseq asaru. U ad ten-ndewwer. Ad sen-nefk la forme qu'on veut. Voilà. Ilaq ad tt-nsers akkagi sufella ugrillage, parce que ur nezmir ara ad nsudi directement sufella la plaque-nneɣ. Tura mi tent-id-nhegga yakk akka kan, tixxamin n tmerjant, daxel-agi nettarra lmerjan, ad tent-nelseq sufella n tberruct-inna. Nihenti ay awin lmerjan. Ad xedmeɣ iḥebbuyen, ad kemmleɣ iḥebbuyen. Iḥebbuyen, c'est une décoration, c'est des boules, akkagi en argent. Ad ten-nelseq sufella le bijou. Et c'est la chignole. Yis-s i nxeddem les ressorts. Nxeddem s ucalimu, bac ad uɣalen c'est des boules. Ad ten-nsers fell-as, u ad ten-nelseq daɣen. Voilà. Nniɣ-ak, iḥebbuyen-agi kan, déjà, c'est une décoration tcebḥ-it, et en même temps, ça cache quelques petits défauts akkagi yakk i yellan. Tura, c'est l'étape taneggarut, ad tt-id-negzem, on va la découper. C'est la dernière forme-nni-ines. Et puis, nkemmel ileɣ, taftust, et puis, mbeɛd ad tɛeddi ɣer lavage, dayen tekfa. Ilaq ad tt-nberred, ad tt-nlimi. Bac ad as-nekkes les bavures-agi akk i tesɛa. Comme ça, ur txebbec ara. Voilà. Tura akkagi mi tebred dayen tekfa, ad tt-kkseɣ akka de côté. I s bdiɣ, ad s-d-heggiɣ amecḥud-nni-ines, tabrimt-nni-ines, akked tfettust. Tura, seg taplatiɣ akkaki, bac kan ad yadiri la forme de la tôle-agi kan. Voilà. Tura, ad tt-neḥreq, ad tt-nessired, ad tt-nesɛeddi trois fois di l'acide. Trois fois ad tt-ncufi, ad tt-nessired di l'acide. Bac kan ad as-d-nekkes yakk les impuretés yellan deg-s. Du coup, le beurre qu'on a utilisé, les impuretés, zzit i nessexdem yakk di lfeṭṭa, ad tent-id-nekkes. Bac kan ad yadiri fell-as l'émail. Je vais la rincer, la sécher. Ad tɛeddi ar l'étape l'émail. Wagi teffeɣ-d tacebḥant. Voilà. Alors, tura, newweḍ l'avant-dernière étape. Ad s-nexdem l'émail. L'émail. C'est du vert, du bleu et du jaune. Ad tt-neǧǧ ad tekkaw cwiṭ, ad tɛeddi ar lfur. Ad tt-id-nekkes. Kkes ara tazwart. Tura akkagi mi tɛedda di nnil, mazal-as lmerjan. As-ṭṭayyeɣ lmerjan, aha lmerjan. As-tent-iṭṭayyeɣ, as-tent-ṭṭayyeɣ. Tura mi s-d-nezweǧ d akka lmerjan, ṭṭayyeɣ-tent-id, ad tent-nmonti, ad tt-nesɛeddi ar tarda. Voilà. Tura nettmonti lmerjan s la ccma n tzizwa. La cire d'abeille. Donc, comme ça, ça permet i tmerjant ad d-tali. En même temps, ça colle. Tura nessuli-as lmerjan, dayen tekfa. Tura l'étape n tarda, ad tt-nessired aman, ṣṣabun, puis l'oxydation, et puis c'est bon. Et puis elle est prête, ad tt-tels tmeṭṭut mbeɛd. Voilà. Tura mi tuɣal akka d taberkant, ad tt-nesɛeddi ar lavage. Akka toutes les étapes ɛeddant, taberruct tekfa, c'est un produit fini, et le voilà.